En el video de hoy, voy a jugar 99 noches en el bosque, yo solo. ¿Lograré sobrevivir las 99 noches? Quédate hasta el final para descubrirlo. Algo que sí me he dado cuenta, es que 99 noches, ahora siempre tiene entre 1.7 millones de jugadores activos, y también 1.6 millones de jugadores activos casi siempre, no sé por qué, si esto es rieles muertos de Temu, XD. Antes de seguir con el vídeo, dejen su like, y suscríbanse para llegar a los 3000 suscriptores. Ahora sí continuemos con el vídeo. Oh my God!